Eso no lo aprendí. Mi trabajo siempre ha sido combatir la delincuencia, el secuestro, la extorsión, el narcotráfico. El enemigo no es el pueblo. No necesito hacer un llamado a las Fuerzas Armadas, porque ellos están claros. Ellos también tienen familia, ellos tienen sentir, hijos, madres, padres. No tengo por qué hacerle un llamado a que salgan. No, ellos saben. Y el gobierno y el alto mando tienen miedo, porque saben que hay sonido de sable en los cuarteles.